Kosta Dukić. Firma mi u grad propala, a ženu oteala. Pošto nas je to posmelo, vratismo se u rodno selo. Kod ženinu staru nanu da gajimo zdravu hranu. Zapatismo krupnu stoku, neko svinče, neku koku. Porasmo, posejasmo, pa od posobandi sasmo. Kad prvi pevac kukurikne, iz krevet me žena vikne: rintam, brate, celog dana, presede mi zdrava rana. Od poslovi ić ne stižem, kulturno da se uzdižem. Odo malo po kafanu da zalijem staru ranu, da popijem ladno pivce da si malo smirim živce. Sam što pivce pusti penu kad ugledam moju ženu. Sikće besna kao zmija, ni pivce mi ić ne prija. Najeba me pred drugari pa mi kantu natovari. Dim da prskam krompir mladi, zlatica mu dušu vadi. Prskam krompir, ženu psujem, ić ne volim da se trujem. Žurim posao da završim, pa kod kuću da se kršim. Rešio sam toga dana da odgledam Sulejmana. Ali ne išao oblak gusti, nego kuć seriju da propustim. Seno moram da baliram, kukuruz da kultiviram, ali vreme baš je blizu da odgledam bar reprizu. Ima zgodne ženske barem, lepotica punje harem. Gledam hurem, gledam asi, ali od ženu ne basi. Ljubomorna preko mere, na mene se samo dere. Novo jutro pesma stara, došla mi tašna bara. I ona me mrko gleda, od njuma mi lep preseda. Dan prolazi lepo svima, za budalu posao ima. Riču krave, grde svinje, kuj da sprema sad me kinje. Kuj da meša sad taj trica, kad počinje utakmica. Taj me susret strašno čačka, Holandija i Nemačka. Uveče me žena manda, a počinju zvezde granda. Hoću pesme da odgledam, pa krevetu da se predam. Žena pred nekako mačka, pa počinje da me čačka. A za ženu nemam bolju jer u gradu bolju. Ima jedna što igra, vrti se kao čigra. Ona me je baš pomela i pamet mi zavrtela. Al moja žena ne lenja, pa mi odmah kanal menja. Na ženinu takvu zlobu i ja odmah menjam sobu. Tako ti se ja odvažim, pa u plevnju mir potražim. Zavučem se ja u seno, nećeš da me nađeš, ženo. Ali što poče da me muva? Ne žena, nego puva. Zadesi me i to i sranje, nema ništa od spavanje. Izađem pred plevnju besan, ceo svet mi dođe tesan. Cele noći jadan zevam, pa s petlovizorom pevam. Umoran sam, pospan, gladan, bem ti životova kav jadan. Bacam kosu i motiku, otido ja u politiku. Gospoda su tamo fina, tam je dobra vladavina. Tam dobre pare nižu, samo ruke što podižu. Ima selo svek da manem i poslanik da postanem. Sa srećom vam ovoj slavlje, a ja otido ajdu zdravlje, jer svima život prija kad žive kao Milija. Šteta što je tačka van konkurencija, ali eto. Idemo ovdje sa programom domaćina, Kruševac Loza, vidjet ćemo narodni običaj, svadba, otkup mlade. Tačka je u konkurenciji. Kad sami smetaju materine. Kosto, će možda neku fotku da opališ pošto ja snimam? Dobro jutro! Rešili smo da proženimo ovoga moga brata, pa velimo da si priberemo devojče to što ga imate za davanje.
Брати ме, той девойче не пречишу па да се прибира. Какво вино има? Па какво да нудимо, па не крава юница па да ju продавате. Без пари нема идење с нашко. Без пари нема идење с нашко. Па какве паре, малко ли smo пари завали те за пиелет, те за свадbu, pa vi bre od vašu stranu s prst ne ste mrdnuli kamo li pare da dadete. Mamo, daj po meni tatkar će napravi neku komendiju. Ko vi tražite za moju snagu? А колко ја ти цениш? A ja koliko je cenim, to nikad ne bi mogao da otplatim. Па док не понудиш цену не може се погаѓамо. 15 dukata. Добре работим с 15 дуката. Što je mnogo? Кој игра много. На жену около гошо да турим, пак ќе биде малко. Pa koji tata Radoš ima ženu s golemu šiju? Malko? Малко. A 50? Ой, веј да размислим. Ja ni dinar više vrste nema. Изведете, младо. Ba dobre, ovo ne Dragica. Kako ne, Dragica, nego viš da ne ni žensko? Pa kakav je ovaj mrš, ja moram srcu i popijem kako leptiri svijeta! Smiri se, tato! Na kada se smirim? Ne mogu. Приго, имам ја за тебе. Imam i ja, evo gledaj za tebe! Деде, па... Ajdete, devojčeto, pa da se izveselimo kako ljudi. Полак само прав. Джабе ходиш, запета врата. Тед, реши ли какво ќе даваш? Šurak, da ti ja dadnem reč. Da ću da ju čuvam kako oči u glavu. Da neću da ju varam, a neću ni drugom da ju davam. Ako treba se pođine, ona s glavu. Тој си требал прво да кажеш. Извете, браво. A Dukati, Неке се сретно дете. Po tvoje ove, kam ju znaj muzika! Frubaci!